Un organisashon ku un biaha mas, manera mi a menshoná den e presentashon pa e grupo aki, ku ta apoyá mayornan, ta apoyá edukadornan, ta apoyá nos komunidat den krea lidernan, den e kaso aki damanan lidernan den nos sosiedat, ta siña e hóbennan aki otro talentonan, ta siña e hóbennan aki forma nan karakter, pero tambe desaroyá sierto talentonan ku bo no ta haya por ehèmpel na skol. Pa tal motibu awe nos ke felisitá e organisashon aki ku e trabou grandi ku nan ta bin ta hasi a base voluntario tur djasabra i awor aki selebrando awe, den e kaso aki dies aña aki na na Pos Chikito. Pero organisashon ya eksistiendo pa 70 aña, mas di 70 aña aki na na Aruba. Un biaha mas ta trabounan grandi ku nos komunidat ta hasi. Takes a community to raise a child, esei ta e lema masha konosí mes den mundo i den e kaso aki esaki ta bibo ehèmpel di djele. Personanan ku a base voluntario ta dediká tempu na kria hóbennan ku no ta nan propio yunan, pero apoyando mayornan, apoyando edukadornan, apoyando fundashonnan ku tambe ta trahando diariamente ku nos hóbennan i ku nos muchanan. Ya for di un edat hopi chikito ta inkulká liderazgo, inkulká disiplina den e muchanan pa siña tambe pa nan por protehé nan mes. Mi ta kere e mayornan ku ta apoyá no e tur e muchanan aki pa desaroyá nan mes ta siguramente nos ta hopi gradesido p'esei i un biaha mas pa nos tabata un honor pa ta ei presente na un evento di selebrashon di dies aña pa lokual ta trata e grupo di Pos Chikito pero siguramente nos ta hopi kontente di por a partisipá awe. Ora mi a yega kinan, anto mi tabata e grupo, e hobennan y muy especialmente mi ta bisa femenino. Nos mucha muhernan hopi biaha den un situacion, bo sa cu a nan mes no por ta tin e guia, cu nan no ta mira e ehempel, anto nan mester di e structura. No ta semper tin na cas of tin na cas mayornan ta tur dos ta traha, bo mes e situacionnan di awendia. Dus esaki ta un grupo cu ta forma un vangnet cu por yuda e e hobennan aki cu structura, cu ordo. Ku ku prinsipionan básiko, manera mi ta bisa. Mi semper ta hopi kontento ora mi mira un grupo asina ke ta funshoná sigur den nos bario. Gobièrnu tambe a traha hopi riba e bo bario proyekto na na Pochikito ta duna bon resultado tambe, pero nos mester sigui traha riba esei. I esaki ta un lugá i esaki ta un proyekto, esaki ta un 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 proyecto masha bunita mes cu bo por logra esey. Fuera esey karate, futbal, deporte ta uni hende, actividadnan social ta uni hende. Y p'esey mes mi ta echt spera cu nan por sigui, sigui sigur den nos bario. Nos lo, ami di mi banda lo haci un esfuerzo cu nos por keda akinan mes na Club Universal, un club by the way traha door di mannan di e bario aki. Mi mes un di e persona cu a actually yuda cu e blokinan akinanan. Dus y asina mas famianan di nos bario a yuda, dus e ta e ta sordó di nos frente. Y p'esei mes nos kier mira cu nos hobennan por ta akinan, sinti nan bon akinan. Dus nos haci un esfuerso pa nos mira con nos por yuda e hobennan pa nan por keda akinan y si no nos ta bay rond di un otro caminda tambe den nos mes bario, so nos no mester laga nan sali for di nos bario awo cu nos tin nan wanta nan duro, nan a cumpli 10 aña caba akinan, nan mester keda tambe den nos bario.